Hello, my wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. Please subscribe to the channel if you are not yet subscribed. And please do not forget to turn on the notification bell. M baadiŋolu, Active TV le naata ali naŋ kotenke puru ka naa kuu doo fanaŋ juubee. Ali kana ɲina, ali subscribe channel to niŋ a ye a tara ali maŋ subscribe. Ali notification bell click puru niŋ video naata waati wo waati, ali si a je noo ɲaameŋ. Please do not forget to follow me on Instagram, active.tv. I am also on Facebook, ACTIVE space TV. Ali kana ɲina, ali bula n nooma Instagram, active.tv. M be ali Facebook le fanaŋ, ACTIVE space TV. M baadiŋolu, Banko Jaliba, the king of Kora, the Gambia's king of Kora, Africa's king of Kora, the world's king of Kora, Jaliba Kuyateh. I nene maŋ wula kono ɲinoo balundi, dukare suu kono ɲinoo balundi, wo le si i nafaa. I help my people first. Aha, Mr. Jali, ŋa a je ko i be LP i la junction o faŋo to. Silaŋ i ye muŋ ne soto m baadiŋ Gambiyanoolu ye, i be miŋ fo noo le, comme ɲiŋ sensitization o be keriŋ, buluku seneŋo and stuff like that. Comme i la contribution o mu miŋ ti as Jaliba Street, i ye a dati i la junction o kuŋo to miŋ keta La Parisienne restaurant o ti miŋ be jee. Bari wo mu public place le ti. Biriŋ kunuŋ m be ɲiŋ kaŋ ne. Bari ntolu luulaa ɲanta ke la meŋ ti, public figure-olu, i si a kataŋ ka kacaa ke ka fantankoo yitandi moolu la. N kumata ko a maŋ daŋ diyaamoo dammaa la, n ɲanta n na kodoo bondi la, ŋa ɲinnu saŋ, n naata ɲinnu jamaalu saŋ. Ka ŋa a foloo jaŋ ne, Jaliba Street, i ko charity begins at home, moolu ye a fo ɲaameŋ. Wo le ye a tinna, bari every important place, walla grand place olu, n ka a kata ka kiliŋ londi jee, puru si buluku seneŋo ke noo. Moolu mennu ka naa ka siyaa, i maŋ a loŋ jumaalu niŋ mennu naata, anduŋ ali niŋ i be interact la. Bari niŋ moo wo moo ye a buloo kuu jaŋ, it's safe. It's safe. Aniŋ i ye a fo n ye wo le ɲaama, wo le ye a tinna m be a kata kaŋ ka ɲiŋ donate. All areas, all places, grand places on the street. Yoo, comme m baadiŋolu ye a je ɲaameŋ jaŋ ne La Parisienne ti Brikama branch. A be looriŋ Jaliba Junction o faŋo le to. Jaliba faŋo le grand opening ke La Parisienne ye ɲiŋ junction o to. So this is as simple as that. You just do that, it comes out. Yeah. So meŋ be jee, wo le be a take care la, moo taa kana suuɲaa, jiyo fanaŋ si kara ke jee. Niŋ a kuwo bee banta, Ala maŋ maara ye baŋ kayira kono, a si ɲiŋ bagaasoo ke a si a use. Yeah. Niŋ i ye doo lafaa naŋ, wo le be kere. I ye a loŋ moo wo moo niŋ i ka a kaari, i be ɲiŋ fasoŋ ke la. Sasa, kumaayaa yitandi moolu la. Niŋ wo nte i te a bula la serious. Yes, you see your in-law. A ka nte la ami. So you come for your in-law? Or you come for, yeah, man. Okay, okay. You come to wash your hand or you come for your in-law? Yeah, no, I came to see him. Oh, okay. I thought you come for wash your hand. Yeah. That's very good, sir. You're distributing the, Yes. Okay, okay, that's all right, sir. That's very good, sir. That's it. Jaŋ fanaŋ mu point doo ti meŋ ye a loŋ, Ɲambayi lemu. Yeah, although that is Jaliba Street, bari m maŋ woto dammaa jiibee. Ŋa a jiibee le ko moolu si ka group daa wo daa, walla moolu ka naa daa wo daa. Buluku seneŋo ɲanta jee le, bayira fantankoolu kono. Aleykum salaam. Aleykum salaam. Aleykum salaam. Wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ a naati jaŋ fanaŋ. Aniŋ m bota jaŋ m bi taa place doolu le to fanaŋ. Comme ali ye n je La Parisienne ɲaameŋ, m bi taa place doolu le to. Biriŋ kunuŋ m be a ke kaŋ teŋ. Ala ye n fanaŋ na bulundiŋo dandi wo le to. Ala wo Maari, Ala ye m bee kiisi a kuuraŋo la. Ala ye yanka ye sutura ye kijam. Wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ ke kaŋ. A fo ko wo le mu saa la. Kaatu a saŋarata baake. I ye a loŋ, ntolu la sembe waroo futa daameŋ, wo le ye m baloo faa bankoo ye. Banku sembe maalaa be wolu le fee ɲoo la kendeke, sako sembe te mennu na. Hani mennu ye a loŋ ko i be kurantoolu maakoyi la ka i samba lopitaani, i ɲanta feŋ ne duŋ na. Wo dundaŋ feŋolu faŋolu maŋ soto ɲaa. Wo te jaakandi kuu ti. Wo te kuu jaakandi de, woto wo mu Alamaa Ala ye n kiisaa la, n tankaa. Amiin. Kaatu niŋ wo nte, niŋ anduŋ fo wo moo samba, ite moo je la laariŋ meedoo kaŋ a be faa la. Fo ali ye a topatoo. Anduŋ i be kata la a la doroŋ. Wo le mu dookuwo ti. Silaŋ wo le ye a tinna ɲiŋ buluku senuŋolu, wo le ɲanta daroo la. Nuŋ muuroolu, i ka wo bee fo jee le, niŋ a si ke noo yaa. Bari niŋ i ye i buloo kuu waati wo waati, aniŋ i niŋ moo teema meetari 1, a te i sawundi noo, ite fanaŋ te a sawundi noo. Kaatu i ko niŋ a taata meetaroo, a ka joloŋ ne a ye faa. Doolu ko, niŋ a bi naa, i ka meŋ kalamuta, wo le mu i si jaa. I si a je kankonoto, a ka ke kankonoto dimi muluŋ ne ti. A si jaa, tootoolu niŋ tisoolu kayi. Doktoroo doo le ye a fo n ye, a ko, niŋ i ye jii kandoo soto, i ye a miŋ, wo ka a forcer a ye jindi kono kono. Niŋ a jiita kono kono, a faa. Bari niŋ i maŋ wo ke fanaŋ, puru fantankoo la, a ko a ka naa sila doo le ɲini. Siloo meŋ ka taa kufu kafoo. Niŋ jiiraŋo ka ke daameŋ, ate ka taa wo domo. Ɲiŋ ne ka a koleyandi. Anna a jawuyaata meŋ na, wolu bula ɲaama. Wo te, anduŋ moo kiliŋo si moo 20 sawundi. Moo 30 tili kiliŋo. I si dulaa maa. Wo le ye a tinna buluku senuŋo beteyaata. Niŋ a be moo la, i ye dulaa maa. I ye fenkoo tu jee le. Virusoo ɲiŋ i ye a tu jee le. A bi taa 10 hours. Sako newo bala, a ka mee wolu to feŋo bee. 10 hours a te bo la jee, niŋ doo ye a buloo laa wo to rek. Be ɲiŋ na. Wala. So ŋa ɲiŋ fo n ke fanaŋ na contribution o. A ɲanta ke la wo le ɲaama. Okay. Bari ali jiyo lafaa, i ye a moyi, jiyo dooyaata. So ɲiŋ ne, niŋ meŋ naata jamaa faŋo la doroŋ, janniŋ ali niŋ a be interact la, ali ye a fo a ye Dukare ɲiŋ, a ye buloo kuu. Simple as that. Niŋ i ye a ke doroŋ, kuraŋ kese, kuraŋ kese be ite bala wo bota. Wo le ɲaama. Moo, Ala ye i la semboo kaaɲandi daameŋ, i ka ke wo le, i ka a ke wo le ɲaama. So, n fanaŋ kontaanita i la kuwo la baake. Alamaa Ala ye i so siimaayaa la. Niŋ jaata ke la, Ala ye i kili. Ɲiŋ ka noo miŋ kono, baawo naafuloo le bota kuwo ɲiŋ kono. Wo naafuloo ɲiŋ, Alamaa Ala ye a jiidi, Alamaa Ala ye a yiriwaa. I la dimbaa la fanaŋ. What is it? Okay. Yeah, the water is already chemicalized. How many want to follow? Yeah. Yo. Doo ka ɲiŋ murundi jaŋ, fo ŋa taa kamma le. Tu yele doroŋ ite la. Very simple. Hani bii m be Jaliba Street le de. Yanniŋ Jaliba Street. A ye meŋ tara jaŋ, very safe. Waati wo waati yaati. Waati wo waati, niŋ feŋ feŋ ka kata ke la, a buka a ye wo tiɲaa. Wo le na m be ɲiŋ kaŋ. First Jaliba Street. Buluku senuŋo le mu, nte la ɲiŋ faŋo, i bi taa ɲaameŋ, chemical meŋ be jiyo kono. Kuraŋ kese wo kuraŋ kese niŋ a be m buloo bala, a be faa. So, moo moo naata, as simple as that, this, that. Yeah, voilà. It's a donation. It's a donation for m bee la safety. M bee la safety, aniŋ m bee la tankoo. Daa wo daa moolu ka siyaa jee. Daa le ɲolu kumandi. Moo moo le. Moo moo lafita i be sina siyalu buloo kuu jee. Niŋ ali ye a taata fo a feŋ keta daa, ali si wo boŋ. Ali ye a loŋ ne kuu ka a kono. Kasaara jiyo be ke kaŋ jaŋ. Yeah. So this is already mixed. Yeah. So Ala maŋ bee kisi la, kiilaa ko. Dani ɲa lega balaŋ woy. Sondomo nene maŋ balaŋ o ɲaa wo la. Ay duniyaa la jiijaa, muna ye moo bee le sulaa. Ntolu bee silanta meŋ na, coronavirus.